знают царя царей. Lai iepazīst ķēniņu ķēniņu. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, нехай поклоняться всі народи Тобі, хай прийде слово Твоє на нашу землю, Господи, хай пізнають царя царів. Это не была альтернатива. Tā nebija alternatīva pielūgsmai. Просто Иисус Христос на всяком месте Vienkārši Jēzus Kristus ikvienā vietā pasludināja valstību. И я провозглашаю царство. Un es sludinu valstību. И что это значит? Ko tas nozīmē? Это значит правит царь. Tas nozīmē, ka valda ķēniņš. Это значит Иисус Христос, царь, правит. Tas nozīmē, ka Jēzus Kristus valda. И когда мы даем Ему это делать, Un kad mēs viņam dodam to darīt, нам всем это нравится. tad mums visiem tas patīk. В результате нам всем это понравится. Rezultātā mums visiem tas patīk. Потому что все становится на свои правильные места. Jo viss nostājās savās pareizajās vietās. Такие, которые Он Tādi, знает. kā viņš to zina. Мы не знаем, как выйти из затруднительной ситуации. Mēs nezinām, kā iziet no grūtām situācijām. Мы не знаем, как сбросить с себя диагноз. Mēs nezinām, kā no sevis nomest diagnozes. Мы не знаем, как восстановить отношения в семье. Mēs nezinām, kā atjaunot attiecības ģimenēs. А Его Дух знает. Bet viņa gars zina. И Он перекачивает с небес на эту землю. Un viņš visu laiku dod no debesīm uz šo zemi. На всяком месте, Ikvienā vietā, где призывают имя Господа kur piesauc kunga vārdu и признают Его царство. un atzīst viņa valstību. Что значит мы признаем царство? Ko nozīmē, ka mēs atzīstam Там, valstību? где Дух Господень, там и царство. Tur, kur Dieva gars, tur arī ir valstība. Дух Святой всегда приходит с силой Svētais gars vienmēr nāk ar spēku на Его Слово. uz tur, kur ir vārds. На Слово приходит сила. Uz viņa vārdu nāk spēks. И я понимаю, что мы все ждем проповеди об исцелении. Es saprotu, ka mēs visi gaidām varbūt vēsti par dziedināšanu, vārdu par dziedināšanu. Потому что единственный вечер, когда Дима не представлял комнаты исцеления. Jo šī ir vienīgā vieta, kuru Dima nestādīja priekšā kā dziedināšanas istaba. Потому что здесь в зале много знакомых глаз. Jo šeit ir zālē daudz pazīstams acis. А если с кем мы не знакомы, мы с удовольствием познакомимся. Un ja kādu mēs nesam pazīstami, mēs ar lielāko prieku iepazīsimies. И мы обязательно будем молиться за вас. Un mēs pilnīgi noteikti lūgsim par jums. И это не та молитва, которая молитва прошения. Tā nav tā lūgšana, kur mēs kaut ko lūdzam. Мы привыкли брать власть над немощью, Mēs esam pieraduši ņemt varu pār vājībām, slimībām, высвобождать слово, atbrīvot vārdu, запрещать демонам, aizliegt demoniem, воскрешать мертвых, celt augšā mirušos, ja tas ir nepieciešams, очищать проказу. attīrīt no spitālīm, ja? Мы делаем это уже много лет. Mēs jau to darām daudzus gadus. И какая бы ситуация ни приходила в нашу жизнь, Un lai kāda situācija nebūtu mūsu dzīvē, относительно вопросов исцеления, освобождения, attiecībā uz dziedināšanu, atbrīvošanu, ну, во всяком случае, мы знаем, что делать. jebkurā gadījumā mēs zinām, ko darīt. То же самое. To pašu. Мы укрепляемся от слова истины Mēs nostiprinamies no patiesības vārda силой Его Духа. ar viņa gara spēku. Возвращаемся на 5 минут назад, Atgriežamies 5 minūtes atpakaļ, потому что Дух, jo gars, сила Духа gara spēks приходит на силу Слова. nāk uz vārdu spēku. Поэтому мы обязаны поднимать Слово Tāpēc mums ir jāpaceļ ar vārdu и питаться. un baroties, Как хлебом, kā ar maizi, как витаминами, kā ar vitamīniem, чтобы в день зла противостоять. lai ļaunā dienā stātos pretī. Ни одна болезнь, Neviena slimība, ни одна неприятность, neviena nepatikšana, ни одни страшные катаклизмы nekāds briesmīgs kataklizms. не имеют власти в нашей жизни. Tām nav vara pār mūsu dzīvi. Мы от этого отделены. Mēs esam atdalīti no Мы tā. отделены кровью Иисуса Mēs Христа. esam atdalīti ar Jēzus Kristus Он asinīm. укрыл нас в себе. Viņš ir ieskāvis mūsu И мы tajās. должны себя чувствовать, как птенцы под крыльями птиц. Mums ir jājūtās kā putniem zem viņas pārniem. Но это приходит изнутри, Bet tas nāk no iekšienes, когда Дух открывает kad gars atklāja свое царство. savu valstību, И мы чувствуем себя в нем как дома. un mēs jūtamies viņā kā mājās. Драгоценный Дух Святой, Dārgais Svētais Gars, пусть тебе будет хорошо среди нас. lai tev būtu labi šeit starp Там, mums, где двое или трое kur собраны divi во vai имя trīs Твое, tavā vārdā.
Ты среди нас. Tu esi starp mums. И пусть твоя среда пропитывает нас насквозь. Un lai tavu klātbūtne mūs vienkārši piepilda līdz caurim, До костей и глубже. līdz kauliem un dziļāk. Пусть пропитывает твое царство. Lai piesūcina mūsu tavu Пусть твое valstību, присутствие будет ощутимым для каждого lai человека. tava valstība ir sajūtama katram cilvēkam šeit. Пусть твои исцеляющие потоки Un lai tavu dziedinošās straumes развязывают нас от всяких болезней, attīra mūs no visādām slimībām, no vājībām, недостатка, trūkuma, несостоятельности, no недостатка. tur nevienam trūkumiem. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Аминь. Amen. Как я люблю, когда Господь переводит. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь. Priecājamies par to. Спасибо. Видите, мы параллельно говорим. Это так здорово. Я никогда не думала, что Tas ir tik patīkami, переводчик это важно. kad tulks ir svarīgi, ka var Мы очень vienkārši много runāt. ездим Mēs ļoti daudz в braucam многих странах. pa daudzām valstīm, И когда человек не un подготовленный, kad cilvēks nav sagatavots, ему тяжело со мной, viņam ir grūti ar mani, а мне тоже un тяжело. man arī ir grūti. И пастыря, которые они не понимают. Un mācītāji tad, ko nesaprot, Они говорят, ну ты же должна учиться Viņi говорить saka, с переводчиком. nu, tev taču ir jāmācās runāt kopā ar tulku. Ну, я, конечно, должна учиться. Man, protams, ir jāmācās. Но, знаете, я не могу управлять помазанием. Bet nu, es nespēju vadīt svaidījumu. Когда не параллельно, Kad tas notiek paralēli, этот человек ждет, пока нужно подумать, как я скажу. tad ir jāpadomā, liekas, tad kā padomāšu, kā to pārtulkošu. Es jau aizmirstu savu domu. Я уже не успеваю Es ухватить. jau nespēju noķert pie to vairāk. Я, конечно, сбиваюсь. Tad vienkārši noiet no ceļa. Все очень хорошо. А сегодня все очень хорошо. Šodien viss ir labi. Господи, спасибо тебе Paldies, Kungs, за то, что хорошо. par to, ka ir labi. Если после такого поклонения еще кто-то не исцелился, Ja pēc tādas pielūgsmes kāds vēl nav tad ticis dziedināts, наверное, Господь будет крайне удивлен. tad Kungs laikam būs galēji pārsteigts par to. Ну вот что я хочу сказать. Bet ko es gribu pateikt? Вот сегодня все особенное. Šodien viss ir īpaši. Да. Мы со вчерашней ночи мы встречаемся с друзьями в этом месте. Мы здесь не Mēs jau впервые. kopš vakardienas tad mēs jau esam šeit ar saviem draugiem tiekamies šajā vietā ne pirmo reizi. Мы общаемся, мы встречаемся с Mēs людьми на pavadām улице laiku, satiekamies uz ielas и тоже общаемся. un arī tur runājam. Мы пытаемся прикоснуться своими сердцами, а вы прикасаетесь Mēs своими. pieskaramies ar savām sirdīm, jūs ar savajām mums. Нам нравится это место. Mums patīk šī vieta. Ну, мы чувствуем себя как дома. Mēs jūtamies šeit kā mājās. Мы посчитали, сколько? Пятый раз мы здесь. Mēs skaitām, laikam mēs 5 reizes esam šeit jau. Нет, ты мне отдай эту штуку. Я отдам, отдам. И я понимаю, что мы должны говорить об исцелении. Un es saprotu, ka mums ir jārunā par dziedināšanu. Это логически. Tas ir loģiski. Потому что наверняка вы пришли для того, чтобы мы помолились об Jo исцелении. noteikti jūs esat atnākuši, lai par jums aizlūdzu par dziedināšanu. И уверяю вас, это все началось. Un es jums saku, tas viss ir jau sācies. Потому что там, где Дух Господь, Jo там tur, свобода. kur ir Dieva gars, tur ir brīvība. И он не приходит там на 5%, Viņš tur neatnāk uz на 5% 98%. vai 98%. Он приходит всем своим Viņš естеством. atnāk ar visu savu būtību. Вопрос, Я когда управлюсь. мы ему дадим исцелить. Cik daudz mēs dosim viņam dziedināt mūsu? Это звучит смешно Tas izklausās и smieklīgi un нелогично, varbūt neloģiski, но иногда люди тянут за собой груз этих тяжестей. bet всю dažkārt свою жизнь. cilvēki velk šos smagumu visu savu dzīvi no muguras. Бог говорит, Dievs saka, возлюби меня всем сердцем, mīli mani ar visu savu всем sirdi, имением, ar visu, Всем kas tev ir, kas tev pieder, ar visu savu prātu, всем. ar visu. Не потому, что ему что-то от нас нужно, Nevis tāpēc, ka viņam kaut ko no mums vajag, а как раз наоборот. bet gluži pretēji. У Бога все хорошо, Dievam viss ir labi, и Он хочет поделиться un этим. viņš всё grib хорошо. dalīties ar to visu labo. Он создавал человека весьма. Viņš ir radījis cilvēku pietiekami labi. Он создал человека и дал оценку своему творению. Viņš ir radījis cilvēku un devis novērtējumu savam radījumam. Он сказал, весьма Un хорошо. viņš teica, pietiekami labi. То есть все хорошо. Tas ir jā, ļoti labi, tas viss ir. Все хорошо. Tad viss ir kārtībā. Мы смотрим на свою жизнь Mēs skatāmies uz savu dzīvi и говорим, нет, все плохо. un sakam, nē, viss ir slikti. Это значит, Tas nozīmē, дело не в Боге, ka jautājums nav Dievā, дело в нас.
tad lieta ir mūsos. Оставим свое слово, Un ka mēs liekam šo vārdu, чтобы мы меняли свое мышление. lai mēs mainām savu Потому domāšanu. что каковы мысли в душе человека, таков и он. Jo kā cilvēks domā par sevi savā dvēselē, tāds arī viņš ir. Знаете это место? Ziniet to rakstvietu. Оно очень серьезное. Tā ir ļoti nopietna. Каковы мысли в душе человека, таков и он. Kādas ir cilvēka domas par viņu, tāds arī viņš. Скорее всего, во время нашего общения Бог будет давать какое-то слово знания. Visticamāk, ka Dievs dos kādu atziņas vārdu, kamēr mēs esam šeit un runājam, jo Dievs to vienmēr dara. Я буду останавливаться, просто так высвобождать, чтобы я не буду записывать. Apstāšos un to vienkārši un pateikšu un atbrīvošu to vārdu. Я постараюсь не потерять свою собственную. Un es centīšos nepazaudēt šo savu Потому что мы domu. сегодня не будем говорить об исцелении. Jo mēs nerunāsim par fizisko dziedināšanu šodien. Наверняка вы все об этом много говорите. Visticamāk, jūs daudz jau par to runājat visi. Мы также не будем, как всегда, утверждать Mēs tāpat kā болезнь или какой-то недостаток. Nesāksim nostiprināt kādu slimību vai trūkumus, mēs vienkārši to salauzīsim. Но есть всегда Bet момент, vienmēr ir moments, который дает доступ всему тому, от чего Бог нас освободил. kas dod pieeju tam, no kā Dievs mūs ir atbrīvojis. Есть момент или ситуация, Ir situācijas un momenti, или отношения, vai attiecības, или неведение, vai или непрощение. Всегда что-то есть, что открывает врагу. vienmēr kaut kas ir, kas dod ienaidniekam tiesības, А права он не имеет легального. viņam nav legālas tiesības. Бог послал Слово Dievs sūtīja vārdu и исцелил нас. un dziedināja mūs, И избавил от могил. un atbrīvoja mūs И no kapa. 102 псалом говорит, Un 103. psalms saka, Он прощает все беззакония. viņš piedod visus pārkāpumus. Поэтому думать, что Он наказывает меня из-за моих ошибок, неправильно. Tāpēc domāt, ka viņš mani soda par manām kļūdām, nav pareizi. Он прощает все беззакония. Viņš piedod visus pārkāpumus, Потому что Иисус понес на себе все беззакония. jo Jēzus ir uz sevi paņēmis visus pārkāpumus. Он исцеляет все недуги наши. Viņš dziedina visas mūsu vājības, Потому что Он принял на себя все раны. jo viņš pieņēma uz sevi visus šīs brūces И заплатил за наше un здоровье. samaksāja par mūsu veselību. Мы можем болеть, Mēs varam slimot а можем принять от Бога un varam pieņemt no Dieva обетование. apsolījumu. Это наш выбор. Tā ir mūsu izvēle. И способность эта появляется, когда мы узнаем Его близко. Šī spēja parādās tad, kad mēs iepazīstam viņu tuvu. Знаете, у меня все время бурлит вам 22 глава книги Иова. Man visu laiku iekšā tā kā vārās 22. Ījaba grāmatā, Я не буду 22. сегодня об nodaļa. этом Es šodien проповедовать. par to nesludināšu. Но как домашнее задание, Bet kā mājas uzdevums, загляните в Библию. ieskatieties Bībelē, Книга Иова, Ījaba grāmata, 22 глава, 22. nodaļa, 21 no стиха. 21. panta. Это инструкция. Tā ir instrukcija. И можно пошагово Un pa solim выйти в потрясающие вещи. var iziet uz brīnišķīgām lietām. Сблизься с Ним, Satuvinies ar viņu будешь спокоен. un būs mierīgs. Через это придет к тебе добро. Caur to pie tevis atnāks labums. Сколько добра? Cik daudz labuma? Все добро. Viss labums. Все, что ты можешь взять, все придет. Visu to, ko tu vari paņemt, to tas atnāks. Там дальше написано, если ты обратишься к Вседержителю, Jo tur ir tālāk rakstīts, ja tu versīsies pie sava radītāja, то вновь устроишься. tad atkal no jauna tiks atjaunots. И я полезла в словарь, Un es ielīdu я šajā, смотрела каждое слово, iegāju vārnīcā, skatījos katru vārdu, потому что я много раз была разрушена дотла, jo es biju daudzreiz iznīcināts tā kā līdz dibenam, līdz apakšai. и Бог показывал мне Un Dievs parādīja man, о том, что я вновь устроена. ka kā es no jauna atkal esam atjaunoti. Из ничего, No nekā, из пепла. no pelniem. Даже если ничего не останется, Pat ja nekā vairs nepaliks. Бог способен собрать меня снова. Dievs ir spējīgs atkal man paņemt kopā savu. Un es atkal būšu vesela, gatava. Меня этот вопрос давно интересовал. Man sen jau šis jautājums interesēja. Потому что, когда мы молимся за людей, Jo, kad mēs lūdzam par появляются новые cilvēkiem, органы. dažkārt parādās jauni orgāni. Новые органы в Jauni теле orgāni появляются. miesā parādās pēc lūkšanas. Металл Vai рассасывается. metāls kaut kur uzsūcās. Исчезает. Pazūd. Раковая опухоль исчезает. Audzēji pazūd. Метастазы. Metastāzes pazūd. Появляются новые органы. Parādās jauni orgāni. Новый глаз. Jaunāts. Позавчера или вчера открылось глухое ухо у женщины. Vakar vai aizvakar atvērās kurla auss. Мы служили в Юрмале. Mēs kalpojam Jūrmalā. Ревматоидный артрит ушел накануне. Artrīts aizgāja prom. Бог освобождает от опухоли, как это называется? Dievs atbrīvo no Щитовидной железе.
Nav jāsaka, kurš gribētu audzēt kaut kādu, kas vienkārši aiziet. Ушла опухоль, вот тут, я ее чувствую, если я не видела, я ее видела и Es чувствовала. redzēju, viņi saka, ja es redzēju to, kā aiziet šis audzējs, kur es redzu un jūtu. И фактически женщина выкашливает. Un burtiski sieviete izklapoja ārā to visu. И опухоль уж бы исчезла. Un visi audzējs, kas pie kakla varēja pazūt. За многими болезнями стоят демонические Aiz духи. daudzām slimībām stāv demoniskie gari. Но Бог дает нам поручение, больных исцеляй, бесов. Bet Dievs mums dod uzdevumu dziedināt slimos, izdzīt ļaunos garus. И мы будем делать это во все дни нашей жизни. Un mēs to darīsim visu savu dzīves dienas. Это поручение. Tas ir uzdevums, Это pavēle. укрепляет нас. Tas nostiprina mūs. Точно так же устраиваемся мы. Tieši tāpat arī mēs veidojamies. Мы не прибегаем к медицинским услугам. Neskrienam pēc medicīniskiem pakalpojumiem. Тут и без нас хватает медиков. Tur arī bez mums pietiek mediķi. Иисус не был медиком, Jēzus nebija mediķis, он был плотником, viņš bija galdnieks. во всяком случае сыном плотника. Nu, kā minimums galdnieka dēls. То есть навыки были совершенно другие. Tad ieradumi vai tas, ko viņš mācīja, bija pavisam kaut kas cits. Но с тех пор, Bet no tā laika, он крестился в Иордане kad viņš kristījās Jordānā, от воды и духа. no ūdens un no gara, Он исцелял больных, viņš dziedināja slimos, освобождал душевно больных, atbrīvoja dvēselē slimos, решал мертвых, cēla augšā mirušos, преломлял хлебы. Он решал нужды lauza людей, maizes, являя Бога Отца. Являя Бога Отца. parādot Dievu tēvu. И говорил, дела, которые я сотворил, Un šeit ir lietas, kuras es darīju, не вы сотворили. arī jūs darīsiet. Он призывает нас это делать. Viņš aicina mūs to darīt. Передавать этому больному миру Ноту. исцеляющую силу. Nodot šai slimajā pasaulē šo dziedinošo spēku. Иногда словами Dažkārt ar vārdiem мы посылаем слово. mēs sūtam vārdu. Иногда ты просто можешь обнять человека. Dažkārt tas tā kā pārsteidz cilvēks, tas saprot. Иногда возлагаем руки. Vienkārši dažkārt uzliekam rokas, Может, идеям, пророчествуем. pravietojam. Мы передаем царство этому миру. Mēs nododam valstību šai pasaulē. Вы тоже можете это делать. Jūs arī to varat darīt. Каждый. Katrs. Библия написана для каждого индивидуально. Bībele ir rakstīta katram individuāli. И Бог рассчитывает на то, что мы откликнемся на Его Un Dievs призыв. gaida uz to, ka mēs atsauksimies šim aicinājumam. Его сердце об этом ревнует. Viņa sirds par to gaida uz to. И я думаю, что я поэтому оставлена на этой земле. Un es domāju, ka tāpēc esam palikuši uz šīs zemes, Чтобы, укоренившись и утвердившись в Его любви, lai iesakņojusies, nostiprinājusies viņa mīlestībā, научиться жить для Его правды iemācītos dzīvot viņa taisnībai и передавать этому миру Его истину. un nodot šai pasaulē viņa patiesību. Иначе он бы всех уже пригласил домой, мы были бы уже в Pretējā вашем gadījumā месте. mēs visi jau būtu paņemti uz debesīm, Где нет ни боли, ни слез, kur ни nav ne болезни. slimības, ne asaras. Это не издевательство, то, что мы оставлены на этой земле Да. после покаяния. Tas nav kaut kāds smiešanās par mums to, ka mēs esam atstāti šeit virs zemes. Это поручение. Tas ir uzdevums. Это поручение. Мы не можем Павел. бездействовать. Mēs nevaram nedarīt neko. Мы должны быть действенными. Mums ir jābūt tiem, kas dara. Вера всегда действует. Ticība vienmēr rīkojās. И мы должны научиться жить Mums по ir законам. jāiemācās dzīvot pēc valstības likumiem. И прежде всего мы учимся в кругу своих родных и близких. Un mēs visu pirms mācāmies atsveikt. Tad no saviem tuvajiem. И вот я знаю, что сегодня нужно говорить. Un es zinu, kas ir šodien jārunā. Все, о чем мы говорим, это живое. Viss tas, par ko mēs runājam, tas ir dzīvs. Мы размышляем, Mēs pārdomājam, мы поднимаем слово, mēs paceļam vārdu, живое слово, dzīvu vārdu, которое проникает в нас kas iespiežās и mūsos исцеляет un нас. dziedina mūs. Притча в 4 главе слово названо лекарством. Salamā pamācībā 4. nodaļas vārds ir nosaukts par zālēm. Не знаю, как в вашем переводе, в эстонском, в английском, например, Nezinu, kā jūs tulkojam, bet написано, что слово является Citos лекарством для rakstīts, всего тела. vārds ir zāles visai miesai. Latvieškam taču. У нас в русском написано в синодальном переводе «здравие», а в других переводах написано «лекарство». Un našam тоже лекарство ir izaugsmē. Лекарство. Tad mums То есть tulkojam слово zāles. Божье – лекарство. Tad vārds ir zāles. Бог дает нам много иллюстраций, Dievs mums dod daudz ilustrācijas, чтобы нам было понятно, lai mums būtu skaidrs, чтобы мы могли это принимать lai mēs to varētu pieņemt в простых вещах. vienkāršās lietās.
Например, он говорит слово «хлеб». Piemēram, kad viņš saka vārdu maize, Мы понимаем, что такое хлеб? mēs saprotam, kas ir maize. Хлеб насущный. Maize, kas dienas maize, mēs to ēdam katru dienu. Чтобы быть крепкими. Lai būtu Чтобы spēcīgi. организм мог нам служить. Lai organisms mūsēs mūs var Чтобы kalpot. маленький ребенок принимал этот хлеб и рос. Lai maz bērns šo maizi ēd un aug. Он иллюстрирует слово как семя. Viņš ilustrē vārdu kā sēklu И показывает нам картинку. un parāda mums šo Вот bildi. вышел сеятель сеять. Ot izgāja sējies sēt. И мы себе представляем, Un mēs visi stādamies как priekšā, прорастает в нас это нетленное семя. kā mūsos aug šī sēkla. И Бог показывает, видишь, ничего тайного нет, что не вышло бы наружу. Un Dievs saka, redz, nav nekā apslēpta, kas neiznāktu uz Ты ārpus. посеял это семя. Tu iesēji sevi šo sēklu, Даже ты ничего не видишь. ja tu neko neredzi no ārpuses, Это не значит, что ничего не bet происходит. tas nenozīmē, ka nekas nenotiek. Это значит, что там, в земле, происходит удивительный процесс. Tas nozīmē, ka tur zemē notiek spēcīgs šis dzīvības process. И ты не видишь этого сразу. Un tu neredzi to uzreiz. Семя должно прорасти. Sēklai ir jāizaug. Закон сеяния и жатвы. Ir sēšanas un pļaušanas likums. Он не прекратится. Tas neapstāsies. То, что мы сеем, то Tas, ko мы mēs sējam, to mēs arī pļaujam. Поэтому мы пожинаем. Tāpēc mēs pļaujam, Мы пожинаем жизнь, когда сеем в себя слово жизнь. mēs pļaujam dzīvību, kad sējam dzīvību, dzīvības vārdu. Мы не можем пожать исцеление, если мы не посеяли слова исцеления. Mēs nevaram pļaut dziedināšanu, ja mēs neesam dziedināšanas vārdus sējuši. И мы ищем. Un mēs meklējam, Царство. mēs meklējam to valstību tajā vārdā. Пожалуй, это единственное, что Бог оставил нам как инструкцию. Tas, laikam, Ищите царство. tas ir vienīgais, ko Dievs ir atstājis kā instrukciju. Meklējiet valstību, Прилагайте усилия к этому. pielieciet piepūles tam, И мы роем, мы добываем. un mēs rokām mēs iegūstam. Бог оставил нам все необходимое. Dievs mums ir atstājis visu nepieciešamo. Это в невидимом измерении. Arī neredzamajā daļā. Мы должны взять другой верой Mums ir jāpaņem ticība ar ticības roku и перетянуть из царства. un pārvilkt no valstības neredzamās uz reālo pasauli, redzamo fizisko. Но знаете, хочется, чтобы это сделал кто-то другой. Bet gribās vienmēr, lai to izdara kāds cits pareizi. Например, пожалуйста, хорошо, отрежьте эту опухоль и мне. Šis, atgrieziet man audzēju un visu, lai mierā. Отрежьте. Atgrieziet to. Сделайте так, чтобы не Ar болело. lūkšanu vienkārši izdariet tā, lai nesāp. Или там плохо себя ребенок ведет. Оп, Vai bērns, piemēram, slikti uzvedās. на воспитание. Ot, uz audzināšanu, Vai tur uz internātu. В репце. Vai uz repcentru. Ничего плохого, ничего личного. Nekā personīgi. Вы понимаете, к чему я говорю? Saprotat, uz ko es vedu? Два человека, которые мы сегодня спросили, Divi cilvēki, kur mēs что ты šodien хочешь, мы готовы prasījām, помолиться. ko tu gribi, mēs lūdzam. У двоих проблемы в семье Diviem bija problēmas ģimenē с детьми. ar bērniem. Слушайте, Klausieties, иногда мы просим Господь, да? dažkārt mēs prasām Dievs dod, А Он все, что может сказать, Он может сказать, я уже все тебе дал. bet viņš saka, es jau tev visam esmu iedevis. Тот, кто сына не пощадил, Tas, kurš savu bērnu nav tā kā это 8 глава Римлянам, pasaudzējis, ja? не дарует ли с ним и всего? Vai tad tas nedod arī visu? Он даровал нам все. Tad viņš mums ir devis visu. В Иисусе Христе. Jēzu Kristu. Поэтому Он не будет свешиваться с небес, Tāpēc viņš nenāks tā kā no debesīm, чтобы воспитывать наших lai детей, audzinātu mūsu bērnus, чтобы снова идти на Голгофу. lai atkal no jauna iet uz Golgātas krustu. Я сейчас скажу, смотрите, затылочная часть головы, Vat tad вот Бог galvas касается aizmugures daļa, Dievs pieskarās šajā vietā Кто kādam. это? Kurš tas ir? Если Там это не шайтан может заля, Dievs подойти pieskarās возле pie Дима, galvas. мы будем параллельно возлагать руки. Ja ir kāds vienkārši nāk šeit pie ģimenes blakus, tad jums šeit ir sāpes. Теперь смотрите, вот от плечевого сустава по спине, Tagad no как plecu тянущая такая вот боль. locītavas, tagad velkošas Наверное, это мышечные sāpes. ткани. Tās laikam ir kādas muskuļu saites vai Это что nervi, касается сердечной мышцы. vai arī sirds muskuļu kāda. Если у вас больное сердце, Ja вы jums ir сейчас slima чувствуете sirds боль. un jūs jūtat sāpes šobrīd, Просто попросите соседа, vienkārši который молится за prasiet исцеление. kaimiņu, kurš lūdz par dziedināšanu. Раньше, чем попросить света возложить руку, спросите, вы крещены Святым Pirms Духом? jūs uzliekat roku, vienkārši paprasiet, vai esat kristīts svētajā garā. А также Бог будет исцелять глаза. Tāpat Dievs dziedinās Правый acis, глаз особенно. īpaši labo aci. Вот так. Вот Вы так. запомнили? Atcerieties,
Будьте внимательны. Если это ваши вещи, если это ваши двойные точки, вы можете просто обратить внимание. И мы будем дальше пребывать в Слове. И в Его присутствии. И Бог исцеляет сердце. И прямо сейчас мы выдергиваем эту боль. Во имя Иисуса. Мы закрываем источник этой боли. Mēs aizveram šīs šo sakni šai sāpei. Un lai Dievs parāda, kāpēc šīs sāpei atļauj jūs turēt redzībā. Попросите Духа Святого Paprasiet Svētajam Garam parādīt, kāpēc. Возможно, просто вам нужно Iespējams, jums vienkārši ir vajadzīgi отдать atdot на крест то, что вы несете сами. To, ko jūs nesat paši. Я хочу сегодня говорить о наших отношениях в семье. Es gribu runāt šodien par attiecībām ģimenē. О беспокойстве о детях. Par mūsu rūpēm par bērniem, vai nemieru par bērniem. Об отношениях, которые разорвались. Par attiecībām, kas ir izjukušas. Это важные вещи. Tās ir svarīgas lietas. Потому что многие раны душевные. Jo daudz veseliskās ievainojumi ir tieši šī dēļ. И мы пытаемся это заглушить или припудрить. Un mēs cenšamies to tā kā piepūderēt vai apslāpēt. Нам нужно выдернуть корень. Bet mums ir jāizrauj šī sakne. Это под властью только Духа Святого. Un tas ir tikai zem Svētā gara varas. Человеку это не дано. Cilvēkam tas nav dots. Вы можете себя убеждать, Jūs varat pārliecināt, pierunāt sevi. Поэтому Бог просит: предай мне все твои пути. Tāpēc Dievs saka vienkārši atdod man visus savus ceļus. Написано, Он печется о нас. Он Ir rakstīts, ka viņš rūpējās par mums. Он хочет быть отцом. Viņš grib būt mūsu tēvs. Я сказала об иллюстрации нетленного семени, как Es teicu par šīs mūžīgās sēklas sēšanas piemēru, kad sejai sēj. И какое-то время ничего не видно. Un kādu laiku nekas nav redzams. А потом оно прорастает. Un pēc tam tā izaug. И это видно всем. Un tas ir redzams А visiem. потом это дает плод. Un pēc tam tas dod augļus. Бог много дает таких иллюстраций. Dievs dod daudz tādas ilustrācijas. Он отец. Viņš ir tēvs. И я верю, что ему очень ревностно. Un es ticu, ka viņam rūp. Я верю, что он очень печется Es о наших ticu par семейных to, отношениях. ka viņam rūp par mūsu ģimenes attiecības. Потому что это маленькая модель. Jo šis mazais modelis, tā ir tā kā viņa dzīve. Мы все дети в его семье. Mēs esam visi bērni viņa ģimenē. И он любит каждого Un viņš mīl katru одинаково. vienādi. И он за каждого умер. Un par katru viņš ir miris. И он внимательно смотрит Un viņš uzmanīgi skatās на эту маленькую модель. uz šo mazo modeli Каждая наша семья. katrā mūsu ģimenē. Для него это очень дорого. Priekš viņa tas ir ļoti dārgi. И каждая церковь это тоже духовная семья. Un katra draudze arī ir kā garīgā ģimene. Это правда. Tā ir taisnība. Он так на это смотрит. Viņš tā uz to skatās. И он хочет передать Un свое viņš grib видение нам. nodot savu redzējumu mums. Я вообще страшно говорить о том, что Vispār ir bailīgi runāt par to, Бог не благословляет разводы. ka Dievs nesvēta šķiršanos. И Он не поручает воспитание детей Un viņš neuztic другим семьям. bērnu audzināšanu citām ģimenēm. Он поручил твоих детей тебе. Viņš ir devis uzdevumu par tiem bērniem tev. Почему я говорю об этом? Uzticējis tev. Kāpēc to runāju? Ну, актуальная тема. Скажи, для кого она актуальна? Aktuāli tā tēma ir, kam tā ir aktuāla šobrīd. Иногда это доходит до депрессии, Dažkārt tas nonāk līdz depresijai. до переживаний, которые перерастают в депрессию. Līdz pārdzīvojumiem, kas nonāk līdz depresijai. Tālāk. Ты настолько переживаешь, Ka tu tik ļoti pārdzīvo, что ты давно оторван от веры, ka tu jau sen esi atrauc no ticības. ты давно тянешь на себе этот груз, Jau sen velc uz sevi to nastu, centies kaut ko izdarīt ar saviem spēkiem. в то время как Бог говорит: предайте Tajā laikā, меня. kad Dievs saka, atdod to man. На самом деле все отношения Patiesībā visas attiecības. — это самое главное. Tas ir pats galvenais. Бог смотрит на это как на главное. Dievs skatās uz to kā uz galveno. Tās ir attiecības. Это соединение. Tā ir šī savienošanās. Он смотрит на нас всех как на одно тело. Viņš skatās uz mums visiem kā uz vienu Он miesu. верит отношения. Kurš visu laiku līmē kopā šīs attiecības. Он соединяет. Viņš savieno mūs. Если для вас важно, будем говорить дальше. Ja tas ir jums svarīgi, tad runāsim tālāk.
Если у вас что-то болит, мы готовы помолиться прямо сейчас. Ja jums kaut kas sāk, mēs esam gatavi lūgt tūlīt pat. Не уходите без молитвы. Neaiziet prom bez lūgšanas. Она не понимает, что вы не уходите без молитвы. Мы хотим каждому прикоснуться. Но я поняла, что нужно говорить об этом. Bet es saprotu, ka jārunā par šo. Смотрите, как приходит исцеление? Kā atnāk dziedināšana? Мы ищем. Mēs meklējam. Мы пропитываемся 1 Петра 2:24. Mēs piepildamies ar 1. Pētera 2:24. Мы поднимаем 53 главу Исаии. Mēs paceļam Iesaijas 53. nodaļu, kur ir rakstīts, ka ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Как же так? Kā tad tā? Бог говорит, исцелились. Dievs saka, esat dziedināti. А тут все так выглядит. Tā izskatās lūk Совсем не šādi. похоже на исцеление. Vispār nekas nav līdzīgs dziedināšanai. Un tu sāc meklēt to. Dievs saka, meklējiet, un jūs atradīsiet. Un kamēr mēs meklējam, tad kur mēs Dievu meklējam? Vārdā mēs viņu meklējam. Воединение, в близости мы ищем. Kad mēs esam tuvībā ar viņu, И он открывается. un viņš atklājās. Фактически мы уделяем этому время. Patiesībā mēs tam vienkārši veltam laiku. Мы отходим от других дел. Mēs aizējam no citām Мы lietām. почитаем его присутствие. Mēs baudām viņu Мы klātbūtni. находим с ним с близости. Mēs ejam ar viņu tuvumā. Иова 22:21. Ieva 22:21 iepazīties tā kā viņu. Nu, tu satuvienies ar viņu. Дальше написано, и придет покой. Un tālāk rakstīts atnāks tad miers. Это дефицит для этого мира, Tas ir deficīts šajā pasaulē. но это природа Бога. Bet tā ir Dieva daba. Покой, мир, Miers, радость, prieks, любовь. mīlestība. Это плоды Духа Святого. Tie ir svētā gara augi. Это характер Бога. Tas ir Dieva raksturs. Не скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты. Pasaka, kas ir mans draugs, un es pateikšu, kas Когда ir ты сближаешься близко с Bogом, kad tu esi satuvinājies tuvu ar Dievu, когда ты в общении с Духом, kad tu esi sadraudzībā ar Svēto garu, благодать Иисуса, tad Jēzus šī žēlastība, tā mīlestība. Он просто воплощается в тебе. Viņš vienkārši iemiesojās tevī. Он становится тобой. Viņš kļūst par tevi. И тебе не трудно себя уговаривать, Un быть tev nav счастливым. grūti pierunāt sev būt priecīgam, laimīgam. Там, где двое, Tur, kur ir divi, как важно это Богу. cik svarīgi tas ir Чтобы Dievam. хотя бы двое Kad kaut divi соединились вместе. savienojas kopā, Вот почему для сатаны lūk, kāpēc это sākuma, серьезная мишень. tas ir Он liels пытается traucējums. разделить двоих, Kad viņš cenšas izšķirt divus, чтобы не было Бога среди. lai nebūtu Dieva pa vidu. Понимаете? Saprotat? Как важно сохранить отношения Cik svarīgi ir sakārtot šīs attiecības двоих в семье. starp diviem ģimenēm. Это мощность, Tas ir spēks, его присутствие. viņa klātbūtne. Как если в голову человеku приходит, я разведусь, не Un, kad получается. vienā cilvēkam saliek prātā, vai man nesanāk, es šķiršos. Слушайте, у нас ничего не получится без него. Mums nekas nesanāks bez viņa. Все отношения решаются через треугольник. Visas attiecības tiek atrisinātas caur trīsstūri. Все отношения решаются вот по Visas такой схеме. attiecības, lai pēc kādas schēmas būtu. Я понимаю, что гнилой зуб вырвать легче, Es saprotu, ka zobu, kurš ir jau sapojis beigts, ir izraut vieglāk, или просто вот запломбировать, vai vienkārši aizbūvēt, чем открыть 33-й псалом nekā atvērt 33. psalmu и пробороздить 21 стих. un paņemt šo 21. pantu, Он хранит все кости твои, ни одна из них не сокрушится. kad viņš sargā visus tavus kaulus, ka neviens no viņiem Он хранит netiks все salauzts vai neies bojā. кости. Все кости. Viņš Все. visus kaulus, Все. visus kaulus, А зубы и зубы. bet zobi, tas taču ir kauls, И тут все кости un написаны. visus kaulus ir rakstīts. Вы знаете, мне пришлось. Šeit man nācās, Мне 5 лет тому назад, мне пришлось. 5 gadus atpakaļ man nācās, У меня не было варианта. jo man nebija variantu. Я вообще благодарю Бога за каждый путь. Es vispār pateicos Dievam par katru ceļu. Разрушение в моем теле было таким сильным, что кости из моих ног выпадали. Iznīcība manā miesā bija tik stipra, ka vienkārši, kad kauli krita ārā no manām Если бы я обратилась к врачу, например, так, ja es būtu vērsies pie ārsta, tā tas arī, мне бы просто отрезали ноги. man vienkārši atgriezt no Это kājas. было очевидно. Tas bija acīm Потому redzams. что по-другому в этом мире это не решается. Jo savādāk šajā pasaulē šī lieta netiek risināta. И не факт, что купировали бы смерть. Un fakts, ka vienkārši būtu novest līdz nāvei. Но я 13 лет знаю Бога Целителя лично. Bet es zinu Dievu kā dziedinātāju personīgi jau 13 Я gadus. закрылась в своей комнате. Es ieslēdzos savā istabā, Я умирала. es mieru. Это было очевидно. Tas bija acīm redzams. Я ушла от всего. Es aizgāju no visa. И служение не остановилось. Un kalpošana И neatstājās. за моей кафедрой стал достойный пастырь. Un aiz manis nostājās vienkārši cienīgs mācītājs manā vietā un А nekas вот смерть neatstājās. в моей жизни остановилась. Bet nāve manā dzīvē apstājās. Я сблизилась с Ним. Es satuvinājos ar viņu, Только с Ним. tikai ar viņu.
Я была за закрытой дверью. Es biju aiz aizslēgtām durvīm. Неделю. Nedēļu. 2. 2. Месяц. Mēnesi. 2. 2. Я каждый день открывала 33 псалом. Es katru dienu atvēršu 33 psalmu un teicu, Dievs sargā visu mans Ни одна kaulus. из них не сокрушится. Neviena no tām netiks iznīcināta. А все сокрушилось и Viss становилось еще хуже. iznīka un palika vēl А потом trakāk. дальше некуда. Likās, ka tālāk vairs nav Я ko. продолжала говорить 33 псалом. Bet es turpināju teikt 33 psalmu. И знаете что? Un ziniet, kas? Разрушение костей остановилось. Šie kaulu iznīcība apstājās. Ноги пришли в одинаковый размер, потому что это была такая огромная Kājas усохшая кость. kļuva vienādā izmērā, viena bija piepaukus liela, otra bija А все, izžūta. что вот внизу творилось, это вообще отвратительное зрелище. Un tas viss, kas tur lejā darījās, vispār bija pretīgs skats. Вы знаете, все восстановилось. Ziniet, viss apstājās. Можно делать выбор. Var darīt izvēli. Жить естественной жизнью Dzīvot dabīgajā dzīvē или сверхъестественной, vai pārdabiskajā, которую предлагает Бог. kur piedāvā Dievs. Конечно, на то, чтобы жить по Писанию, Protams, lai dzīvot pēc rakstiem, потребуется время. tas prasa laiku. Научиться жить по Писанию. Iemācīties dzīvot pēc rakstiem. Потребуется время. Tam būs vajadzīgs Но laiks. оно того стоит. Bet tas ir to vērts. Вы будете заходить за каждый горизонт, Kad skaties больше сил. uz jebkuru horizontu ar Dievu spēku. Мы любим все продукты быстрого питания. Mēs mīlam visu ātrās ēdināšanas produktus. Оп, вырвали зуб. O, tā ātri izrauga zobu. Nичего, и так, без Nu, зуба kas? нормально. O, tā ir bez zobi labi. Но Бог никому не пломбировал зубы. Bet Dievs nevienam nebumbē zobus. Иисус решал эти вопросы по-другому. Jēzus šos jautājumus risināja savādāk. Из него исходила сила, No viņa iznāca spēks, исцеляла всех. kas dziedināja visus. Мы носители той же самой силы. Mēs nesam šī paša spēka nesētāji. Bог вот решает какие-то проблемы в левом паху. Dievs, где? Область левого паха. Kas ir Где paša? кончается Cirksnī, нога. kreisajā cirksnī. Kreisais cirksnis, tātad jātur. Просто обратите внимание, не прошу поднимать руку. Vienkārši pievērst uzmanību, es nelieku pacelt roku šobrīd. Может чувствовать тепло в этом месте. Varbūt jūtat kādu siltumu šajā vietā. И даже если как-то вот какая-то реакция будет не ту, которую вы ожидаете, не Un, ja pat бойтесь. kāda reakcija, kur jūs negaidāt, tad nebīstaties. Он целитель. Viņš ir dziedinātājs, И он делает это по-своему. un viņš to dara par savam. Но он никогда не бездействует. Bet nekad nav tā, ka viņš nedarbojās. И я благодарю за каждое прикосновение. Un es pateicos viņam par katru pieskārienu. Мы видели много чудес. Mēs esam redzējuši daudz brīnumus. Мы также не видели чудеса, Мы когда сам- возлагали руку. Mēs arī neesam redzējuši brīnumus, kad uzliekam Человек мог rokas. позвонить следующим утром и сказать, Cilvēks что все pasaka, ушло. nākošajā rītā piezvana un pasaka, viss ir kārtībā, viss ir aizgājis. Или через 2 недели. Vai pēc 2 nedēļām. Но сегодня мы научились верить Богу на слово. Bet šodien mēs esam iemācījušies ticēt Dievam uz vārdu. На слово. Uz vārdu. Бог сказал, Dievs pateica, и стало так. un tā notika. Вот это его природа. Un tā ir viņa daba. В 4 главе послания Римлянам, 4. nodaļa Romiešiem, там есть 17 стих, 17. pants об Аврааме. par Ābrahāmu. Написано, что он поверил Богу, Ir rakstīts, ka viņš ticēja, noticēja Dievam, который kurš называет несуществующее как существующее. nosauc nēsošu par esošu. Я начала говорить переводы. Мне так нравится этот стих. Un es sāku meklēt pārtulkojumus, man tā patīk šis pants. Потому что это тоже инструкция. Tā ir instrukcija. Мы созданы по природе Бога. Mēs esam radīti pēc Dieva dabas. Мы можем называть несуществующее как Mēs varam существующее. nosaukt nēsošo kā esošo. И сказал Бог, Un teica Dievs, un tas notika. и сказал, Dievs teica, и стал. un tas notika. Все от слова. Viss ir no vārda. Так в других переводах Citos написано, tulkojumos Авраам rakstīts, поверил Богу, Ābrahams который ticēja, noticēja Dievam, называет несуществующее как kurš существующее nosauc и nēsošu kā par вызывает esošu. из небытия в бытие. Un ieved no nekurienes, kā tas ir, kad no neesošā esošajā. Он дал нам свою творческую силу. Viņš ir devis mums savu radošo spēku. Поэтому сила ваших слов, Tāpēc jūsu vārda spēks, негативные слова тоже имеют вес. negatīviem vārdiem arī ir svars. В 44 главе Исаия написано, 44. iesaist Бог приводит в исполнение слова своих посланников. Dievs saka, viņš dod, tad notiek viņa vēstnešu vārdi, tie piepildās. Бог не будет переводить в исполнение негативные слова, Dievs nepiepildīs negatīvus vārdus, но сатана будет. bet Sātans gan.
Поэтому нужно очень хорошо смотреть Tāpēc mums ir uzmanīgi за своими jāskatās, устами. jāsako līdz saviem vārdiem, lūpām, runājam. И когда в доме, в твоей семье Un kad mājās tavā ģimenē присутствует неприятность, ir kāds nepatikšanas, у нас есть творческая сила. mums ir radošs spēks. Просто выставить это за порог. Vienkārši izlikt to ārpusē. Я хочу сейчас зачитать Es šobrīd jau lasīju. кусочек из книги Криса Волотона «Проливной дождь». Tad gribu nelielu gabaliņu no vienas Он grāmatas, описывает свое видение. kurš rakstīs savu redzējumu. Он описывает свое видение, Viņš aprakstīs savu redzējumu. и вот как это выглядит. Un lūk, kā tas izskatās. В 2004 году в поиске Бога я лежал на полу молитвенного дома. 2004. gadā būdams Dieva meklējumos, vienkārši gulēju uz grīdas. Когда вдруг я был взят в видение Kad es pēkšņi tiku paņemts tā kā vīzijā и заброшен на 100 лет вперед, un nolikts sev tā kā 100 gadus priekšu, в будущее. nākotnē. Я обнаружил, что стою рядом со стариком Un es ieraudzīju, ka es stāvu blakus savu vecam cilvēkam в гостиной комнате viesistabā. огромного, богато украшенного особняка. Дома. Pie lielas tādas tā kā savrupmājas. Большой дом. Я хорошо его видел, Un es viņu ļoti labi redzēju, но он меня не видел. bet viņš man neredzēja. Казалось, это был день благодарения Likās, ka tā bija kāda pateicības diena, или какой-то другой праздник. vai kāds cits svētki. Пахло булочками, Visi smaržo pēc bulciņām. радостное волнение чувствовалось в атмосфере. Tāds priecīgs saviņojums bija atmosfērā. Это была большая семья. Tā bija liela ģimene. Взрослые разговаривали Pieaugušie sarunājās savā starpā и un смеялись. smējās. Старик был окружен Šis vecais cilvēks bija представителями нескольких поколений. ap šo cilvēku, veco cilvēku bija vairākas И paudzes. все внимательно слушали, как он красочно рассказывал Un какие-то visi, истории. un visi uzmanīgi klausījās, kā viņš stāsta kādus notikumus. А затем произошло нечто. Bet tad kaut kas notika. И вот он изменился. Un viņš izmainījās. Лицо стало серьезным. Viņa seja kļuva nopietna. На глазах навернулись слезы. Acīs parādījās asaras. И он смотрел вдаль, Un viņš skatījās tālumā. словно хотел вспомнить какие-то тайны. Kā gribējās atcerēties kādas В комнате стало noslēpumus. тихо. It kā viss kļuva klusi. Собралось еще больше народа. Savācās vēl vairāk cilvēku. И все жадно ловили каждое его слово. Un visi uzmanīgi tvēra katru viņu vārdu. Он стал говорить о своих благородных корнях, Viņš sāk runāt par savām labvēlīgām tam saknēm, царском наследии, par ķēnišķīgo mantojumu, заглядывая в глаза каждому. ieskatoties acīs katram. Он говорил о великой цене, Viņš runāja par lielo cenu, которую уплатили их праотцы kuru maksāja viņa vectēvi, за приобретение такого благоволения, lai būtu tāda žēlastība par viņiem, богатства bagātība и влияния от Бога и людей. un tāda ietekme no Dieva, no cilvēkiem. Но меня более всего поразило то, что он сделал потом. Bet man visvairāk pārsteidz tas, ko viņš izdarīja pēc tam. Он показал на величественный и роскошный камин. Viņš parādīja uz lielu graznu kamīnu. Камин. Uz kamīniem. Как это по-английски? Камин. Да. Да. Uz kamīniem. Я тоже посмотрел в сторону каминной полки Es arī paskatījos uz šo kamīnu priekš. и увидел над ним Un redzēju uz tā большой портрет lielu portretu, его жены и его. kur viņa sieva un viņa. Меня и моей жены. Я ахнул. Es tā kā iesaukos. А тем временем старик завершил свои воспоминания. Tad tajā laikā, ap to laikā, tad šis vecais cilvēks arī Он сказал, izteica šo stāstījumu. все это началось Tad с viss tas ваших sākās прабабушки и дедушки. ar jūsu vectēvu un vecmāmu. Я тут же вышел из видения и попытался собраться с мыслями. Es tūlīt izgāju ārā no šī redzējuma un tūlīt centos savākt domas. Потом я услышал громоподобный голос, Un pēc tam es dzirdēju tādu pērkonu balsi, обращавшийся к моему духу. kas vērsās pie mana gara. Будущее детей, твоих детей, Tavu bērnu nākotne зависит от того, ir atkarīga no tā, оставишь ли ты им мир пробуждения.
vai tu atstāsi viņam šo šo atmodas. Начиная с этого дня, sākot no šīs dienas, и далее, un tālāk, ты будешь жить ради того, tu dzīvos чтобы priekš tā, оставить им наследие. lai atstātu viņiem mantojumu. Псалом 36, 26. Psalms 37, 26. Потомство его благословение будет. Kad viņa mantojums būs, pēcnācēji būs svētīti. Это о нас. Tas ir par mums. Наше потомство благословение. Mūsu mantojums, šie pēcnācēji būs svētīti. Даже если сегодня этого не видите. Ja jūs šodien par to neredzat, Не нужно биться головой об стенку. nevajag sist ar galvu pa Не sienu, нужно биться в отчаянии. nevajag krist izmisumā. Нам нужно искать царство. Mums ir jāmeklē valstība. Оно открывается в изобилии. Tā atverās Но pārpilnībā. все, что вы Un сделаете сегодня, tad viss tas, ko jūs darīsiet повлияет на šodien, будущее следующих поколений. tas iespaidos nākošo Это paudzi. наследие, которое мы передаем из рода в род. Tas ir mantojums, kur mēs nododam no paudzes Это paudzei. его царство. Tā ir viņa valstība. Как появляются органы Kā parādās Sieviete orgāni человека. cilvēku miesā. Человека приводят к нам на собрание. Cilvēki atved pie mums uz На то исцеление. dziedināšanas istabu. Тело человека полно метастазов. Cilvēka ķermenis ir pilns ar Они metastāzēm. сосредоточены в грудной клетке. Un pievēršam uzmanību šim, tad sakoncentrējamies uz kruškuru. Иисус не был врачом. Jā, Он сказал, дела, которые я Tātad, ja jūs nebija ārsts un ja viņš saka lietas, kuras es darīju, jūs darīsiet. Я тоже никогда не была врачом. Es arī nekad neesmu bijis Я ārsts. художник, я архитектор. Es esmu arhitekts, mākslinieks. Я тоже не умею применять медицину. Es arī nemāku pielietot medicīnu. И уже 13 лет в моем доме нет лекарств. Un jau 13 gadus manā namā nav zāles. Просто я больше не вижу в этом смысла. Es vienkārši neredzu tam jēgu. У меня зеленки даже нет. Man pat šitas te zaļā, kā viņš ir brigāns zaļā un vienkārši nav mājā. Если мой внук разобьет коленку, я помажу его елеем. Ja mans mazbērns sasitīs ceļus, vienkārši viņš svaidīšu reļi. Во имя Господне. Jēzus vārdā. И он благоустроится. Un viņa viss atjaunosies, būs kārtībā. Если мы с ним в кафе, Ja mēs esam viņa kafejnīcā, он часто, бабушка, помолись за того дядю. un Видишь, у него шишка на лице. Там что-то. aizlūdzu par to onkolu, viņam tur šis zilums. То есть хорошо бы, если бы наши дети знали, Tad būtu labi, ja mūsu bērni zinātu patiesību, которая будет делать их и их детей. ko darīs свободными. viņu un viņu bērnu. Мы можем сделать эту передачу сами. Mēs varam nodot to tālāk paši. Никто другой этого не сделает. Neviens cits to neizdarīs. И Бог касается вот этой части, это называется ключицы. Un Dievs pieskarās šai vietai Вот эти косточки вокруг. atslēgskausiem. Нет, вот эти косточки. Pie atslēgas Впереди, galva. да. Аллилуйя. Будьте свободны. Esiet brīvi. Люди приносят, как появляется новый орган. Tad kā parādās jauna orgāna? Метастазы. Metastāze. Человек говорит, у меня метастазы. Cilvēkam Я завтра иду metastāze. на операцию. Šak es rīt eju uz Но operāciju. шансов мало. Un cerības ir maz. Метастазы везде. Es esmu tad bijis visur jau. Бог касается поясничной части. Dievs pieskarās Спасибо šī тебе, Господь. muguras jostas vietas daļai. Что я сейчас делаю? Ko es У tagad кого darīšu? поясница не в порядке? Kuram pie jostas daļā šeit kā Es šis projektēju. nekārtībā? Поднимитесь, у кого поясница не в порядке. Paceļieties Поднимитесь, tie, kuriem nav šeit. Вот положите на себя руку. Все Vienkārši uzlieciet rokas šeit. Прямо. Или соседи. Или соседи пусть положат на вас руку. Vai kaimiņi, lai uzliek uz jums rokas. Мы посылаем слово. Mēs sūtām vārdu. И говорим другое. Uz sakām Другое слово. citu vārdu. Мы запрещаем эти боли. Mēs именем aizliedzam Иисуса šīm Христа. sāpēm, ja es Мы Kristus vārdā. посылаем Твой огонь, Mēs драгоценный Святой piesaucam Дух. tavu un В разрушении всякого нарушения в lai поясничной izlīdzināt части. visu to, kas ir sagrauts Я šajos точно знаю, vietās. когда он что-то показывает, он это Es и skaidri zinu, делает. ka Он tad, kad дает viņš свою kaut ko силу. parāda, tad viņš arī to dara. Na Viņš dod это savu слово. spēku uz šo vārdu. И я посылаю слово. Un es sūtu vārdu. Я развязываю эту Es поясницу saku во vārdu, имя es vienkārši Иисуса. atraisu šo jostu От боли, no sāpēm, немощи, no нарушений vājībām, no костной visādām системы во имя kaulu Иисуса. sabrukšanas ies Я vārdā. говорю, Господь припоясывает Un es saku, тебя силой Dievs apģērb tev ar spēku. во имя Иисуса. Jēzus Kristus vārdā. А теперь попробуйте сделать то, что было трудно. Un tagad izdariet to, kas bija grūts. Нагибайтесь. Нагибайтесь. Не шею. Поясницу. У кого ушла боль? Kuram aizgāja sāpes? У кого осталось? Un kuram palika? Осталось? Сейчас Диме подойдешь. Pēc ģimenes. Больше, меньше.
Или та же самая? Есть изменения? Vai arī izmaiņas? Есть изменения? Или на таком же состоянии? Vai tādā pat Боль stāvoklī? осталась? Sāpes ir palikušas? Болит еще. Как? Полегче. То есть все-таки какое-то Tad, движение kad ir kaut kāda произошло. virzība, jo vieglāk ir palicis. Благодарю Тебя, Господь. Tā pateicos, kungs. Спасибо Тебе, Господь. Paldies, kungs. Спасибо, Господь. Смотрите, послали Слово. Tad skaties, Kā mēs sakām vārdu, proizvod izmaiņas? kā notiek izmaiņas Мы miesā. посылаем другое Слово. Mēs vienkārši sūtām citu vārdu. Так делал Бог. Иисус Kā так darīja делал. Dievs, Jēzus Он tā послал darīja. Слово и Viņš teica исцелил. citu vārdu un dziedināja. Он до сих пор посылает Слово и исцелил. Viņš vēl joprojām sūt šo vārdu un dziedina. И освобождает. Un atbrīvo. Этот мужчина с метастазами. Šis cilvēks ar metastāzēm. Мы просто стали посылать Слово. Mēs Метастазы. sākam uz šiem metastāzēm sūtīt vārdu. Мы не можем сказать то, что мы считаем нужным. Mēs nevaram pateikt to, ko mēs uzskatām par vajadzīgu. Mēs sakām to, ko uzskata kungs. Согласно 1 Иоанна 3:8 написано, Сын Божий приходил, чтобы Jāņa разрушить дела дьявола. 3:8, jo cilvēku dēls ir nācis, lai iznīcinātu vēl darbus. Метастаз это точно дело дьявола. Metastāzes ir pilnīgi skaidrs darbs. Это не Божье дело. Tā nav dieva lieta. Это дело дьявола. Tas ir sātana Болезнь darbs. дело дьявола. Sātana slimības ir sātana Немощь darbs. дело дьявола. Vājības visāds ir sātana darbs. Что мы делаем? Tad ko mēs darām? Посылаем туда слово. Mēs sakām vārdu. Метастазы вы Metastāzes. разрушены. Jūs esat Разрушен. satriekts, Разрушен. izārtīts. Мы с вами поднимали 4 главу от Римлян. Mēs pacēlam šo Мы называли. romiešanu 4. nodaļu. Мы называли несуществующее Mēs как sākam существующее. teikt par nēsošo kā esošo. Метастазы там были, Metastāzes tur bija, но мы послали туда слово. bet mēs vienkārši sūtījām tur Называли vārdu их разрушенными. un nosaucām viņus par iznīcinātām. Мужчина пошел на операцию. Un vīrietis aizgāja uz Ему operāciju, вскрыли грудную клетку. viņam atvēra krūškuru И хирург увидел, что метастазы разрушены. un ķirurgs ieraudzīja par to, ka šis metastāzes ir sajušas. Он говорит, я никогда такого не видел. Šeit es nekad tādu neesmu redzējis. Слово Божье достигло Dieva vārds ir aizsniedzis вот метастазов раньше, чем скальпель хирурга. metastāzes ātrāk nekā ķirurgas skalpels. Это было нарушение. Tas bija Бог šī. не создавал человека с раковыми опухолями. Dievs nav radījis cilvēku ar šīm vēža šūnām. Создавал его весьма Vai хорошо. viņš ir radījis viņu labu, Потом еще. pilnīgi. Скажешь. И он хочет все поправить. Un viņš visu grib izlabot. Он заплатил за то, чтобы мы Viņš ir устроились. samaksājis par to, lai mēs būtu, lai mēs varētu nostiprināties, tā kā, lai viss Мы только būtu. что говорили о физическом, да? Mēs tikko runājam par fizisko. Иллюстрация физического тела. Ilustrējām fizisko ķermeni. Когда нарушение в семье, что мы делаем? Kad ir grūtības vai šīs jūka ārā ģimene, tad ko mēs darām? Зона, что мы делаем? Tad ko mēs darām? Мы тоже посылаем туда слово. Mēs arī tur sakām Вот vārdu. больная точка. Vot lūk Вот vājais ты punkts. Vot šeit sāk Отношения. attiecības. Или дети, которые ушли на Vai улицу. bērni, kas ir izgājuši uz Или ielas. наркотики их Vai уводят. narkotikas viņus Или aizjūt. другая зависимость. Vai vēl kāda atkarība. Или бездетность, например. Vai, Что мы делаем? vai vēl kāda lieta. Tad ko mēs darām? Мы делаем то же самое, что и в физическом отношении. Mēs darām to pašu, ko arī fiziskās Мы lietās. посылаем туда слово. Mēs sūtam tur vārdu. В эту ситуацию мы Uz посылаем šo слово. situāciju mēs sakām vārdu. Мы должны этим заниматься. Mums par to ir jānodarbojas. Ничего не делать нельзя. Neko nedarīt nedrīkst. Ничего не делаешь, ничего не будет. Ja neko tu nedari, nekas Хотя nebūs. все давно есть. Lai gan viss jau sen ir. Он сказал, совершилось. Nu šeit viss ir И piepildīts. нечего вам, ребята, больше дать, чем я дал. Jums nav ko vairāk gaidīt, kā es jums esmu devis. Бог тебе скажет именно так. Dievs tev teiks tieši tā. Добавить нечего, я отдал тебе все. Pievienot pie tā vairs nav ko, es tev visu esmu devis. Tev ir jāmeklē valstība. Находи свою ситуацию в Библии. Atrod savu situāciju Принимай из Bībelē. духа в дух слова. Pieņem no gara uz garu И vārdu. высвобождай Un это atbrīvo слово в šo эту vārdu uz ситуацию. savu situāciju. Пока то, что ты хочешь, не Kamēr станет tas, ko реальностью. tu gribi, kļūst par realitāti. И это реально. Un tas ir reāli. Есть ли изменения? Ja ir, tad ir izmaiņas. Насколько? 50%, Насколько? 50-80%. 50 нет еще? Есть еще? Держи. Благодарю тебя, Господь. Дух Mēs Святой. pateicamies. Я хочу, знаете, что Es gribu zināt, ko? никто ваших детей, кроме вас, не возьмет из царства. Neviens jūsu bērns, izņemot jūs, nepaņems no valstīs. Ja es aiz 54. Все nodaļā твои rakstīts, дети будут научены Господом. visi tavi bērni būs mācīti no tā kunga. И великий мир будет у детей. Un liels miers būs taviem В bērniem. каком-то переводе написано «процветать будут». Un kādā tūkojumā rakstīts par to, kad uzplaukums būs. Вот как видит их Господь. Lūk, kā viņus redz Dievs.
Он не видит нас больными. Viņš neredz mūsu slimus. Он не видит раковую опухоль, страшной болезни. Viņš neredz vēzi, šo saudzējis kā briesmīgu slimību. Он смотрит на любое маленькое, не знаю, укус комара. Viņš skatās uz katru mazu odu un uz šo audzēju. Он смотрит на эти вещи одинаково. Viņš skatās uz šīm lietām Он говорит, разрушено. Viņš saka, viss tas ir Это больше iznīcināts. не твое. Tas vairs nav tavs. Я все это взял на себя. Es to visu paņēmu uz И sevi. убил это на себе. Un es esmu sevi to iznīcinājis, to es brīvs. И он подтверждает это сегодня. Un viņš apstiprina to На šodien. всяком месте, где Ik ему vienā есть. vietā, kur viņam dod vietu. И он так хочет, чтобы наши семьи Un были viņš крепостью. tā grib, lai mūsu ģimenes būtu kā šie cietokšņi, kā stipras vietas. Чтобы его наследие царства передавалось из поколения в Lai поколение. viņa valstības mantojums tiek nodots no paudzes uz paudzi. Достаточно одного верующего, вступившего в завет с живым Богом, Ir pietiekami ar vienu ticīgo, kurš ir slēdzis derību ar dzīvo Dievu. чтобы Царство Божие пришло в семью. Lai Dieva valstība atnāk Но этим ģimenei. нужно заниматься. Bet ar to jānodarbojas. Потомство твое в благословении. Tavu pēcnācēju svētībā. Уверуешь ты, спасется весь твой дом. Ja tu sāks ticēt, tad glābs tiks viss tavs nams. Никто, кроме тебя, столько сердца не приложит к этой проблеме. Neviens kā tu nepieliks tik daudz pūles pie šai problēmai. Я знаю, что у многих из вас сердце болит, Es zinu, дети, ka daudziem родные, jums близкие. sirds sāp par bērnu, par mīļajiem, tuvajiem. Но это все равно, что переживать там о какой-то физической Bet проблеме. tas ir tas pats, kas pārdzīvot par kādu fiziku Это problēmu. такое же обетование, как Tas и ir tāds pats исцеление. apsolījums kā dziedināšana. Найдите места Писания, которые Atrodiet подтверждают. rakstu vietu, kas apstiprina to. Написано, Ir rakstīts, это просто 1 Коринфянам 7:14. laikam, tad 1. korintiešiem 7.14. Там написано, неверующий муж освящается Tur ir женой. rakstīts, ka neticīgais vīrs tiek svētīts caur savu sievu И un наоборот. otrādi. И наоборот. Un otrādi. Žena освящается Un мужем. tāpat sieva tiek svētīta caur Иначе дети были бы Pretējā нечестивы. gadījumā bērni būtu А теперь они написано святы. Bet tagad viņi ir svēti. Послушайте, он смотрит на наших детей, как на Viņš святых. skatās uz mūsu bērniem kā uz svētiem. Когда-то мы не были святыми. Kādreiz arī mēs nebijām svēti. Он авансом. Viņš avansā. Слушайте, он сделал нас святыми раньше, чем мы родились. Viņš mums ir darījis svēts ātrāk, kā mēs esam piedzimuši. Он умер за каждого. Viņš ir nomiris par katru. Как мы освящаем? Kā mēs šķīstam Силой своего слова. ar savu vārdu spēku. Помните, Иисус говорил своим ученикам, вы уже очищены через Слово. Jūs jau esat tīri caur vārdu. Вот так мы очищаем любую Un ситуацию. tā mēs attīram jebkuru situāciju. Словом истины, Ar patiesības vārdu силой Духа. un gara spēku. Я благодарю за каждое откровение. Es pateicos par katru Он atklāsmu. дает нам в руки ключи Viņš mums rokās dod atslēgas и дает нам откровение un dod mums atklāsmi Царства. valstības. В 4 книге Царств. Otrā ķēniņa grāmatā, В 4 книге Царств. Есть чудесная история. ir brīnišķīgs notikums. Вообще, Бог дает нам иллюстрацию, чтобы мы верить могли. Tad Dievs mums dod ilustrāciju, lai mēs varam ticēt. Ты можешь мне помочь? Да? Всё это будет. Там такой герой, его зовут Ииуй. Так, понятно, не имею, как это фишки. Да, все. Мы не будем тратить много на это времени. Mēs daudz tam netērēsim laika. 4 книга Царств, не помню, какая глава. Вот там она есть. Но вот там этот человек, Ииуй, его зовут Ииуй. Ir kādam no jums Latvijas kā tas? Бог поручил ему разрушить дом Иезавели. Tad, Jefkurs ir tas ir, viņam tika uzdots iznīcināt Jezabeles namu. И он сделал это. Un viņš izdarīja to. Я думаю, что Господь оставляет нас на этой земле, чтобы мы что-то сделали. Es domāju, ka Dievs mums atstāja uz šīs zemes, lai mēs kaut ko izdarītu. И он сделал.
Un viņš to izdarīja. И Бог сказал, я скажу своими словами. Un es vienkārši pateikšu saviem Он vārdiem. сказал, за то, что ты был послушен, Bet par to, ka tu esi paklausīgs, за то, что ты сделал то, что я тебя просил, par to, ka tu izdarīji to, ko es tev prasīju, сыновья твои будут сидеть на престоле до 4-го года. tavi dēli sēdēs uz troņa līdz 4. paudzei. Слушайте, ни одно наше дело, Klausies, neviena mūsu lieta, молитва, lūkšana, посты, garīgi, вот время, которое мы уделяем в близости с Богом, laiks, ни kur один mēs такой момент не veltām tuvībā ar остается. Dievu, neviens tāds moments nepaliek bezskaidzīgs. Мы пропитываемся Его Царством Mēs piepildamies ar Viņa valstību и становимся им. un kļūstam par Viņu. Мы способны брать обетование. Mēs esam spējīgi Мы ņemt способны apsolījumus. молиться и воскрешать людей. Mēs esam spējīgi lūgt un Мы augšām savu способны изгонять mirušos. бесов. Mēs esam spējīgi izdziet garus ļaunus. Обыкновенные люди Mēs esam parasti cilvēki, совершают необыкновенные вещи. kas dara neparastas lietas. И за всякий такой момент Un aiz jebkuras tādas lietas.